Tervist! Ma loodan, et nüüd kõik mikrofonid töötavad. Ma räägin teile kaasavast linnast ja ma räägin teile sellest natukene sellisel moel, et ma tahaksin seda mõistet ajada laiemaks, kui ta tavakäsitluses on. Ja olen ta siis ehitanud üles niimoodi, et ma olen siin 3 erinevat teemaplokki, iga ploki lõpus viskan õhku mõned mõtted, mida võib võtta kaasa kodutööks, aga ei pea. Ühesõnaga, mis on kaasamine? Kaasamist, seda sõna on tänaseks kõik kuulnud väga-väga palju ja 2000. alguses oli siis selline aeg, kus seda hakati kirjutama ka seadusaktidesse, õigusloomesse ja hakati aru saama, et kui me seda kuskile ei kirjuta, et siis võib olla oht, et seda ei kasutata. Ja nüüd on meil terve hunnik igasuguseid toredaid juhendeid, eeskirju, kokkuleppeid, osad on seaduse jõuga, osad on õigusaktid, osad on määrused, osad on head tavad, mida siis 2012 võeti vastu ja Riigikantselei kodulehelt te saate seda kõike vaadata. Ja loomulikult nende kõikidega on nagu see keeruline asi, et nagu te näete, seda on väga palju, teda on väga tihe, ta on väga keeruline. Siis on tehtud terve hunnik natukene lõbusamaid, natukene värvilisemaid, natukene lihtsamini jälgitavaid juhendeid ja eeskirju, mille najal siis seda kaasamist võiks läbi viia ja kuidas ta oleks lihtsam nii sellele, kes seda kaasamist peab tegema, kui sellele, kes kaasatud tahab saada. Ehk siis saadi aru, et demokraatia tähendab seda, et mida rohkem inimesi kaasa räägib, mida rohkem arvamusi meil on, seda parema tulemuse me saame. Absoluutselt arusaadav matemaatiline tehe. Ja tegelikult oleme me täna liikunud sellest nii palju edasi, et me oleme aru saanud, et see õigusloome ja õigusaktid ja kõik see kohustuslik on väga kena ja kindlasti väga vajalik, aga sellest jääb tegelikult väheks. Tartu linn näiteks hakkas tegema seadusloome kõrvel headusloomet. Ehk siis, et me hakkasime koos kodanikega otsima, et kuidas teha nii, et liikluskultuur oleks parem, mida on selleks vaja, et headust oleks liikluses rohkem. Samamoodi, mis puudutab seda, et milline on meie arutelukultuur, siis see, et meil on täna seadusesse kirjutatud, et näiteks planeerimine peab olema kaasav, see on kohustuslik. Ja seal on välja toodud need miinimumnõuded, millal me võime ütelda, et nüüd see kaasamisprotsess oli piisav. Aga elu on näidanud, et see tegelikult ei ole alati piisav ja tegelikult peaks tegema rohkem, kui see miinimum on, mida seadused meilt nõuavad. Ja ühel konarlikul põhjusel on tänaseks näiteks tänavate rajamine jäänud üldsegi sellest kaasamisest ja avalikkusest kõrvale, kui me vaatame seda seaduste vaatest. Aga näiteks Tartu linnas me oleme viimasel aastat kõik tänava arutelud, kuigi seadus meid ei kohusta, kuigi me ei pea kaasama ametlikult inimesi, siis me teame, et mida varem me võtame inimesed endale sinna kampa, mida lihtsamaks me selle teeme, et seletada ära, mida me kavandame, siis seda sujuvam see protsess on ja muuhulgas saame ka vahepeal võib-olla selliseid tagasiside vormis ettepanekuid, mis teevad kõigi elu paremaks ja ruumi paremaks. Samamoodi on katsetatud Eestis rahvakogudega. Tartu esimene rahvakogu oli 2022 aastal kliimakogu. Rahvakogu tähendab seda, et püütakse luua ühiskonna minimudel. 15 000 kutset saadeti välja, juhuvalimiga sai kogale 45 Tartu inimest, kes esindasid läbilõiget kõikidest elanikudest. Ehk siis olid esindatud täpselt sellises proportsioonis, vanuseline, sooline, geograafiline paiknemine ja erinevuses nagu tegelikult kogu Tartu linna 100 000 elaniku seas. Ehk siis selline pisikene väike minimudel, kes siis arutles, milline see ruum võiks olla, arutleti kliima ja tänava ja ohutuse ja mugavuse sellised kokkupuutepunkteid ja need siis hääletati seal, millised on kõige paremad ettepanekud ja siis suunati edasi linnavalitsusse. Samamoodi on tegelikult selline kaasamise üks lõbusamaid vorme, mis 2013 sai Tartust alguse esimese omavalitsusena Eestis, aga nüüd on levinud minu teada peaaegu kõikidesse omavalitsustesse. Summad on erinevad ja inimesed saavad otsustada osa omavalitsuse eelarve üle, et mis projekte võiks teha. Ja alati seal saab valitud kas 1 või 2 projekti, aga me tegelikult on see päris hea indikatsioon ka sellest, et me saame näha, mis on inimestele olulised, mida nad tegelikult tahavad.
Ja miks ta minule on väga oluline tööriist on see, et kui meil on alati vaidlused, et kas inimesed ikkagi tahavad seda, äkki nad ei taha seda, siis me siin saame seda kinnitust, et see, mida räägivad arhitektid, see, mida räägivad ruumiloome inimesed ja planeerijad, ongi tegelikult see, mis teeb selle inimeste jaoks selle ruumi nii heaks ja seda nad tegelikult ka tahavad. Eks see kinnitab neid valikuid, mida me oleme teinud ja aitab püsida õigel rajal. Aga selle juures minu küsimus on see, et tore, et meil on olemas juhised, tore, et meil on olemas seadused, tore, et meil on olemas normid, aga tegelikult kõige selle taga on see, et kas meil on piisavalt empaatiat ja tähelepanelikkust, et me saaksime neid kõiki asju rakendada moel, et need ei pea olema kohustuslikud ja et meil ei teki vaidlust, et aga seda pole siin kirjas, järelikult ma ei pea seda tegema. Teine plokk. Kui me räägime kaasavast linnast, siis loomulikult, mis on linn ilma inimesteta. Ja kui me vaatame linnaruumi, vaatame linnaplaneerimist, siis kui me küsime, et kellele me seda linna loome, siis need vastused on pigem üsna üheülbalised. Me loome seda inimesele ainult, me loome seda enamasti tervele inimesele ja me loome seda hämmastaval kombel eatule inimesele ja inimesele, kes ei muutu elu jooksul. Ja arhitektid on selle inimese ja tema mõõtmetega ja tema vajadustega lõbutsenud sajandeid. Siin on üks kõige kuulsamaid inimesi, mis on Le Corbusier, ikooniline arhitekt, kes siis väidetavalt kõik oma hooned projekteeris sellise mehe järgi. Ta kasvatas seda meest aja jooksul 10 centimeetrit pikemaks, et oleks soliidsem, aga majad tal selle mehe järgi said. Tänaseks kasutab väga palju arhitekte ja projekteerijaid sellist toredat piiblit, kus on ka ära talletatud see, et milline see inimene olema peaks, kui palju ta ruumi võtab ja kui palju tema ruumi vajab. Aga selle kõige juures on küsimus loomulikult see, et küsimus number 1, et keskmist inimest meil ei ole olemas. Te juba siin toas ümber vaadates, oma kodus ümber vaadates või oma sõprade hulgas ringi vaadates te näete, et ei ole keskmist inimest olemas. Siis samamoodi on küsimus see, et miks me loome seda ruumi ainult inimestele. Et meil on palju teisi liike linnas, kellele võiks teha ruumi. Ja seda me püüamegi teha viimesel ajal, selle nimi on elurikkus. Meil on vaja rohkem liike linna. On need inimesed liigid, on need taimeliigid, on need looma, liblika, putuka, kõik see nähtamatu mikroorganismide maailm ja neile peab olema tegelikult linnas ruumi. Samamoodi on meil hästi palju viimasel ajal juttu sellest, et inimesed liiguvad erinevalt ja siis justkui äkki nad on eri tüüpi inimesed. Mina tuletaks meelde, et inimene on sama, nad kasutavad erinevaid liikumisviise, aga see tähendab täpselt seda, et nad vajavad ka natukene erinevat ruumi. Ja 2 pilti, mis siin kõrval on, üks on Tähtvere tänav ülemine ja see on Eesti esimene jalgratta tänav. Nagu te pildilt näete, siis esiplaanil on jalgratturid ja taga seal mustast tee osas on auto, kes peab andma igal hetkel alati seda eesõiguse jalgratturile. Ja samamoodi siis see tänavaruum, et peab arvestama sellega, et kes seda ruumi kasutavad. Alumine pilt on Tähe tänav, mis on väga-väga oluline Karlova linnaosa kogukonna tänav, mis tähendab seda, et selle ruumi jagamise prioriteedid tuleb seada natukene ümber. Jällegi, mis me sellest kaasa võtame? Tore, me teeme linna inimestele, aga kuidas me saame aru, et see linn neile kõigile sobib? Me peame hakkama vaatama, kokku lugema, arvestama üksteisega, erinevate inimestega ja mis kõige olulisem, kogu aeg tuleb küsida õigeid küsimusi. Mis inimesed seda ruumi kasutavad? Kas siin on mõni inimene puudu? Kas ta võiks seda ruumi kasutada? Miks tal ei ole hea seda ruumi kasutada? Miks siin ruumis on just need inimesed, kes on puudu? Kuidas me saame juurde inimesed, kes siin täna on puudu? 3. plokk. Kaasav linn ei saa olla ilma inimesteta, ei saa olla ilma ruumita. Ja see on see võõrsõna, et oli loengu tutvustuses ka lubatud, et ma räägin, mis loom on universaaldisain. Universaaldisain on väga nunnu loom. Ta on väga keerulise nimega, aga tema eesmärk on äärmiselt tore ja tema eesmärk on selline, et ta teeb absoluutselt kõikide inimeste elu paremaks. Universaaldisain tähendab seda, et me peaksime ruumi või keskkonda luues arvestama sellega, et inimesed ei ole muutumatud. Inimesel on erinevad võimed, inimesel on erineval eluetapil erinevad vajadused, neil on erinevad eelistused. Ehk siis me peame tegema ruumi, mis vastaks niimoodi, et see oleks võimalikult paljudele lihtsasti kasutatav.
Ja kui me seda räägime, siis varem oli see peamine sõna, mida kasutati ligipääsetavus, mis tähendas seda, et seda ruumi kohandati selliselt, et seda said kasutada need, kes seda muul moel muidu ei oleks saanud kasutada. Ja universaaldisain läheb sellest sammu edasi. Kui te seda pilti vaatate, siis tema küsib, miks see barjäär meil üldse siin on? Miks seda barjääri vaja on? Sest valem on tegelikult jällegi matemaatika kõikide nende filosoofiliste juttude taga on hästi lihtne. Kui on selles mõttes nendel kergem, kellele muidu peaks tegema erilahendusi, siis nendel, kes erilahendusi ei vaja, on absoluutselt veel lihtsam seda ruumi kasutada, eks on jällegi, kõik võidavad sellest. Ja universaaldisainiga koos käivad just sama mõttekäik, et meie ruumis on väga palju erinevad ruumikasutajaid. Me oleme erineval eluetapil erineva ruumi vajadusega, meie keha on erineva suurusega, meie haarde ulatus, meie keha ulatus on erineva suurusega, me kasutame erinevaid abivahendeid. Ja selle kõige juures ongi ja kõige tähtsam meeles pidada, et me kõik jõuame ühel hetkel mõne jutumärkides eri vajaduseni, sest kui me kasvame, me alustame väga väiksest, kasvame pikaks ja suureks ja siis, kui me jääme vanemaks, me hakkame natukene minema jälle allapoole ka füüsilises ruumis ja meie see ruumi ulatuse võimekus natukene väheneb. Ja kättesaadavus on jällegi üks tore mõiste, et näitan siin ühte Tartu pilti, et me võtsime ära, kui hästi on kättesaadavad erinevad teenused Tartu linnas. Aga me astusime sellest sammu edasi ja panime kokku kättesaadavused, ehk siis teenused ja selle, et kui palju on vaja parkimiskohti autodele. Need on jällegi, miks nad on seotud ja miks seda peaks siin rääkima, aga jällegi autode ja parkimise ruum on see, mis võetakse tavaliselt kuskilt millegi teise arvelt. Ja kui me saame seda aru, et kas ja kus me saame seda vähendada, me vaatame seda kaardi pealt, kus on parkimisnormatiiv väiksem või suurem, me võidame jälle ruumi. Ja samamoodi, kui räägite sellest ligipääsetavusest, rääkida sellest, et ruum peab olema kaasav ja ruum peab olema arusaadav, siis tegelikult on kõik ka suund selles, et me peame tegema kõik asjad kättesaadavaks, alates selleks ja ligipääsetavaks ja arusaadavaks, alates sellest, et millised on meie kodulehed, kuidas me infot leiame, kuidas me infot kätte saame, kuidas me infost aru saame, kas on olemas lihtne tõlge keerulistele tekstidele, kas on olemas kirjeldustõlge vaegnägijatele ja nii edasi. Ehk siis ka kultuur on hästi oluline teema selles, kui me räägime kaasamisest. Ja jälle, mis on siis selle kokkuvõte, on samamoodi, et kas me märkame, kas me arvestame, kas me oskame sellest tähelepanu pöörata. Ja kui need kõik 3 teemat võtta ühe vihmavarju alla, siis tegelikult selle kõik võib võtta kokku hästi lihtsaks. Et kui me oleme tähelepanelikud, kui me oleme empaatilised, paneme me tähele seda, et meie enda maailm on tegelikult üks väga väike osa sellest suurest maailmast. Meie ise oleme väga väike osa suurest inimühiskonnast. Lähme veel suuremaks, me oleme üks väga väike osa elusorganismidest. Ja kokkuvõttes võib seda kaasavat linna või kaasavat ruumi nimetada seda, et see ruum peab olema sõbralik. Ma olen väga pikalt vaielnud keeletoimetajatega, kes keelavad mul sellist väljendit kasutada. Ta nüüd ütleb, et ruum ei saa olla sõbralik. Mina arhitektina väidan vastu, saab küll, absoluutselt saab. Ruum saab olla kutsuv, ruum saab olla sõbralik, ruum saab olla rõõmus. Kõik need asjad saab olla, kui me seda selliseks teeme. Ja milline see sõbralik ruum ongi just nimelt selline, et ta käsitleb kõiki neid teemasid, millest ma siin praegu rääkisin, et ta austab erinevaid vajadusi, austab erinevaid võimalusi. See ruum on turvaline, siin on ohutu olla, siin ma saan olla täpselt selline, nagu ma olen, teha neid tegevusi, mida ma tahan. Ta on tervislik, ta ei kahjusta mind või vastupidi, ta teeb mu tervise paremaks. Ka selline ruum on olemas. Ruum peab olema loomulikult funktsionaalne, me ei saa teha ruumi, millest ei ole mingit kasu. See ruumist on alati mingi kasu, aga kas ma alati saan aru, mis see kasu on? Eks ta peab töötama. Ta peab olema arusaadav, ma pean oskama seal liikuda ja ta peab olema intuitiivne. Arusaadavus tähendab seda, et mul ei pea olema väga suuri silte igal pool, et see on keelatud, see on lubatud, see on tool, siia istu, siia ära istu. Ta peab olema intuitiivne. Ja kõige viimasena, aga mitte kõige vähem olulisena, me ei tohi ära unustada seda, et ilu. Täpselt samamoodi nagu me oma iseenda juures, oma kodu juures, meile meeldib see, kui meie ise oleme ilusad ja meie ruum on ilus,
siis samamoodi see sõbralikkus, see, et seal peab olema äge, meeldiv, kutsu, just nimelt, see on ka osa sellest sõbralikkusest. Nii et kui me tuleme kokkuvõtte juurde, et kelle oma on linn või kelle jaoks me seda linna teeme või mille jaoks me üldse kaasame, siis loomulikult on õige vastus, et me teeme seda inimeste jaoks, sest inimesed on need, keda linna loovad, mitte majad, mitte teed, mitte autod. Ja võiks olla niimoodi, et me lubame nende inimeste kõrvale ka teisi, kes on meist väiksemad, lendavad, roomavad, ükskõik mis moel nad seda ruumi kasutavad, kas nad suudavad ennast väljendada või mitte, aga me võiks teha niimoodi, et me kõik mahume siia ruumi ära. Aitäh teile!